Bhâdhân kaulâ kèngèng èdhi dâri Bapak Sohibul Bait sakeluarga. Sè ka'dimma bâkto sa'at malem mangkèn, ana' pangantan sè duwâ' ka'dinto sè ampon bâdâ è attas pelaminan èpakon tèmang. Kong-langkong dâ' sadhâjâ para bhâlâ-bhâlâ dâri pangantan lakè', jhughân para bhâlâ-bhâlâ dâri pangantan binè'. Sè ka'dimma acara tèmangan pangantin bilâ ampon èmolaè, èso'ona kasadhârânèpon kaangghuy nyombhâng tandhâ restu dâ' ana' pangantan sè duwâ' ka'dinto. Ngèrèng ongghâ ghilirân, ghi. Nyo'on èdhi kaulâ samangkèn mangkèn pottrana. Dhika so'ot na' sarta pangaro, ghi-naghi apangantan dhika èkarjhâi, èkarjhâi ana' bulâ. Pamènta'anna dhika pon ètorot ana', mènta kowadhi bhunga ayu. Mon èsonnana duwâ' pottra abâdhi, kaagunganna Alè' Mat Trisna. Mon sotènga manara rèko, saronèna bhunga, saronèna bintang karèya. Ana' bulâ. Apangantan dhika nè' pon èpajhâjhâr ghi-naghi rèsa ponanèko pon asèro jembhâr. Sè èkanèyat nè' dhika pon lambâ' molana, sanonto anèko pon tekka, anèko pon tekka, ana' bulâ. Apangantan dhika jhâ' nondhu' nè', dhika jhâ' nondhu'. sajhunjhung. Apangantan dhikajhâ' nondhu', Nè'. Dhikajhâ' nondhu'. Andi' pèssèna, jhâ' paghâgghârâna, lamon ghâgghâr bângo' èbâghiyâ bulâ. Alakè binèna, tantona jembhâr na' poto, tanto jembhâr sè sabâlâ, sè sabâlâ. Kina'ki. Lakè binè tantona jembhâr na' poto, tanto jembhâr sè sabâlâna. Lakè binè na' tantona jembhâr, tanto jembhâr na' sè sabâlâna, tanto jembhâr ma' sè sabâlâ, ma' sè sabâlâ. Ser-kesseran kina'ki obi manis, Nè'. Jhâng-lajhângan dâunna nangka kina'ki. Èkabherra' na' dhika èkatangès, Nè'. Sèyang bân malem bapa' ta' nyeddhâ tèdung, Nè'. Tako' dhika ta' noro' kapra ana' bulâ. Bapa' wanowa akalambhi biru, Nè'. Lamon ghedhâ' mat-maddhâ sasa. Mon anèka bapa' abinè, sanontama ampon èngghâ. Adhu, adhu, ma'ala bulâ. Mon anèka tarètan wawana sè ajhujhuluk anèka kèbâ rumbung. Mon ajhâmmana pon akotakna, tandhâna mè' atellora. Lâ-bâlâna dhika pon kompak ta' èngkèlè' wawan, tandhâ èsto dâ' kadhikana, dâ' kadhika na' poto. Lâ-bâlâna na' dhika pon kompak na', tandhâna èsto dâ' ka buru. Bâdâ Bapa' Hendri bân nyonyana, tantona pon marè. Rajâ Tèlèr ghânèka ponnang tang mak andi', tanto senneng dâ' ana' sè dhâduwâ'. Mon asareng dhika Rajâ Tèlèr, bâdâ mèrana mas asongko' dhika bâdâ cellengnga. Sè èkanèyat panjhennengngan pon lambâ' mola, samangkèn ma' ampon senneng, senneng. Tangghâ'na dhika nèka pon padâ bâdâna, pon padâ bâdâ. Mènta kowadi dhika pon èngonjhângngaghi, pas èsotèng wa' Deno Rekot, Deno Rekot. Sènga' dhika na' jhâ' atokaran, na'. Kanèserrè bapa' labân èbhu, bapa' labân èbhu. Ser-kesserranna ma' obi manis, jhâng-lajhângan daunna nangka, mè' kapèkkèrra ma' èkatangis, jhâng-bâjhângan sangghunè dhika, jhâng-bâjhângan sangghunè dhika. Bâdâ ana' kembhâng malatè, duma ollè aèng ghulâ. Bâdâ'â jhudhu bân pastè, ollè kennèna maènè bulâ. Anèko'an alè' Tan motor èsarong mèra, mon akalambhi abârna celleng. Sè èkanèyat ghulâ pon lambâ' mola, sanonto nèka ma' padâ senneng. Mon sanonto sè padâ senneng. pèkkèrra èkatangsna. Tako' dhika ta' noro' kaprah. Nèna aku mon kakembar pathot sapolo. Pabendher sè ghini tanggung, mon ta' parlo, jhâ' ajhâlân mèlolo. Mon anèka kaka' wito, mon sanonto, nèka pon ngèrèm. Tandhâ èsto dhâ' ana' sè duwâ'. Bâlâna sanonto pon padâ kompa. Alè' awito kalambhi patè. Mon anèka mè' kaka' Nasri. Sanonto ma' ampon ngèrèm. Sakèng èstona adhu dhâ' kadhika. Sèr-kèsèran kopi manis. Neng lajângan dâunna perrè. Kèr-pèkkèran sambi nangès, tako' dhikana èkala orèng. paparèngan ran-saretan arè sakola. Mon ghânèka Pak Haji Hasan, mon ghânèka ngala' dhi-budhina, mon sanonto pon tang tarèsnana, sènga' dhikana jhâ' abâ'-obâ'. Mak Haji Hasan ngala' dhi-budhina. Kaso'an ma' paparèngnga Mak Haji. Kaso'an ma' paparèngnga ran-sarat panjhennengngan aparèngnga sangkola. Mon sanassa sè jhâ' kong-nèngkong Pak Haji Hasan. Mon ta' ghârèng, mon kalambhina Pak Haji Sahlawi, kala' rèpot, jhâ' kala' sossa sampèyan. Jhâ' bintang arèya ta' kèra kan bhâkal jhânjhina. Lanjut, Sen. Nompa' dokar, na', nompa' dokar. Kadhungdhungan mè' maddhâ polong. Atokar, na', ollè atokar. Bilâ tèdungan maddhâ apolong. Cora' gheddur kaulâ jhâ' lèmpona. Ma' ta' terro Pak Haji Sahnawi sè atèngka'a. Bilâ lebur kaulâ ka ana' potona. Abintang karèyapa terro ta' apèsa. Atas nama Bapak Sahibul Bait sakeluarga, nyampèyaghi bânnya' mator saèbu sakalangkong bhâdhân sadhâjâ para ahli pamili sè ampon aparèng tandhâ restu dâ' ana' pangantan sè duwâ' ka'dinto. Dhâri ka'dinto, ta' ghâdhuwân bâbâles dhâbuèpon Bapak Sahibul Bait sakeluarga. Coma ocapan jazakumullah khairan. Malar moghâ èghântana ghânjhârân sè lebbi samar, sè atèmbhâng sareng amal parbuwâtanèpon dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para seppo, para anom sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Kirana ècokoppaghi ghân ka'dinto acara tèmang panganten sè ampon èlastarèyaghi sareng sakanca bhâdhân kaulâ, Bintang Karya. Saèngghâna korang nyampornaaghi tor korang nyennengngaghi dâ' pangghâliyân para panjhennengngan sadhâjâ. Atas nama pimpinan Bintang Karya, anyo'ona ma'ap sapora sè sobung-èpon. Amarghâ ampon saka'dinto kamampowan dhâri sakanca bhâdhân kaulâ Bintang Karya. Kong-langkong dâ' Bapa' Èbhu Tuan Rumah sakeluarga, bhâdhân kaulâ sobung sè èsombhungngaghiyâ dâ' ana' pangantan sè duwâ' ka'dinto. Coma bhâdhân kaulâ mojhi dhâri jhâu, malar moghâ na'-kana' sè duwâ' bâdâ'â jhudhu bâris fid dunya wal akhirah. Kirana ècokoppaghi ghân ka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ. Èakhiri, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bârâjâna lu-bulu. So'ona kasadhâjânaèpon kaangghuy naè' polè dâ' attas pelaminan, namong giliran anèka bhâdhi foto-foto bersama. Kong-langkong rombongan bhisan. Torè nèka bhâdhi foto-foto bersama sarengngan ana' pangantan. Saka'dinto èatorraghi malar moghâ èkaghâliyâ.